Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 16. Peuˬ leh, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo bvuhˬ jaˇ ve awˬ hkawˇ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ hkawˇ oˇ ve lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ suhˍ g'aˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui k'ai leh, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve muꞈ hk'o suhˍ shiˍ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngeuˍ baˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ k'ai leh, yawˇ ve muꞈ hk'o htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngeuˍ baˬ ve yoˬ. Haiˬ ve to nuˇ to shaˆ ve awˬ maiˉ htaꞈ hkanˍ yuˬ taˍ leh, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ leh naˬ jaˇ ve pawˇ lawˆ k'uˉ teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve muꞈ hk'o htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ngeuˍ baˬ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ lehˬ, chaw suh ve awˬ suhˍ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ suh ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve muꞈ hk'o htaꞈ iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ leh iˉ kaˆ tawˆ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngeuˍ baˬ leh, iˉ kaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ suhˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ, iˉ kaˆ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'oˆ ve, Ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ, chi beuꞈ kaꞈ teꞈ chehˇ taˍ ve daꞈ kehˬ shehˍ hpaˇ-oˬ, nawˬ chi hk'e suhˉ jehˬ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ hui ve awˬ suhˍ leh nawˬ ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ htaꞈ yawˇ hui yuˬ sheˆ ve pa taw, nawˬ yawˇ hui htaꞈ awˬ suhˍ k'awꞈ dawˬ tcuh ve yoˬ. Yawˇ hui chi hk'e g'a hkanˍ ve lehˬ, cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ tawˆ la leh k'oˆ ve, Kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, cawˇ ve yoˬ. Nawˬ suhˉ jehˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, hteˇ jaˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve muꞈ hk'o htaꞈ mvuhˇ nyi awˬ hk'oˆ lo ngeuˍ baˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ nyi lehˬ chaw yaˇ hui htaꞈ aˬ miˍ chiˆ piˇ tuˬ kanˇ paˆ g'a ve yoˬ. Haw jaˇ chiˆ jaˇ ve oˇ ve lehˬ, chaw yaˇ hui htaꞈ hkeuꞈ k'ai piˇ lawˬ ve yoˬ. Fawˉ mehˍ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ htaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ yawˇ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ uiˍ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve muꞈ hk'o htaꞈ haiˬ ve to nuˇ to shaˆ ve k'aw jaw awˬ hk'oˆ lo ngeuˍ baˬ leh, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ ve mvuhˇ miˬ naˆ hoꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Mvuhˇ miˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, naˬ jaˇ ve pa taw, a shu yawˇ ve ha tehˬ htaꞈ geuꞈ chehˇ ve yoˬ. Naˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, paw lawˇ k'uˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui g'a hkanˍ ve pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˇ dawˇ hpfuhˆ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'awꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve muꞈ hk'o htaꞈ Uˉhpaˍraˆ g'uiˬ ma lonˉ awˬ hk'oˆ lo ngeuˍ baˬ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo chehˇ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ hpaˍ awˬ pon yaꞈ k'aw gu taˍ tuˬ, iˉ kaˆ lawˬ oˇ ve fiˍ k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, cawˇ shehˍ ma ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haiˬ ve to nuˇ to shaˆ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaꞈ chiˆ ve awˬ haˍ shehˍ lehˇ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ha oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, paˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ te maˍ chehˇ ve neˇhaiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha ve awˬ nyi uiˍ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo maꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpawnˬ daꞈ piˇ lawˬ tuˬ, awˬ ha oˇ ve teˇ hpaˍ tawˆ k'ai ve yoˬ. Nyi loˬ, chaw hk'awˇ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ laˬ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ hk'oˆ nyi maˇ g'a k'ai leh, shu mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ g'a yaꞈ taw tuˬ, nawˇ chehˇ taˍ leh, a shu yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ ha oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Aˍmaˍgeˍdonˍ meh ve chehˇ kuiˬ lo hpaw daꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ meh oˇ ve lehˬ, Heˍbrehˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ suhˍ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve mvuhꞈ hko htaꞈ mvuhˇ haw awˬ hk'aw lo ngeuˍ baˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw k'aw jaw lo bvuhˬ jaˇ ve awˬ hkawˇ tawˆ la leh, Peuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇ tiˉ poꞈ-eꞈ ba ve awˬ hkawˇ laiˉ ceuˬ bvuhˬ ve, mvuhˇ tawˍ ve leh miˬ hiˆ jaˇ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ tanˬ cawˬ la ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, chi taw taw miˬ hiˆ jaˇ ve teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ la jaw. Venˇ lonˉ lehˬ, hkoˇ k'ai leh shehˆ hkoˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ ve venˇ teˇ hpaˍ htawˇ paˆ e ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ hehnˇ jaˇ ve nyi ma zuhˆ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu taˍ ve kawˆ, Baˍbuˍlonˍ venˇ htaꞈ taw piˇ tuˬ, venˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. Co hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh, hk'aw pui teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Shehˆ chi cawehˬ cawˬ ve vaˇ shiˍ lonˉ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma lo te leh, chaw yaˇ hui awˬ hk'oˆ htaꞈ ce la ve yoˬ. Vaˇ shiˍ fawˉ mehˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, chaw yaˇ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, fawˉ mehˍ ve oˇ ve lehˬ, uiˍ jaˇ hehnˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ.